Langpher along Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen pen ketalon ponji aphan thanthili karkli pon. Chiti niphai 25 arni, Volongkom Aji along ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen pen ketalon ponji aphan tirsem ke-en lapen thanthili ase karkli pon. Lasonsi bangso along bidisar amei, Sanchom convener, klembangphu bangphi lapen rong asar amei do-an pen isi sikjik amei padopon. Sonsi alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhuram Lekthe, PWD Board Chairman Longki Tokbi, Karbi Lammet Amei achunbang Joysing Tokbi lapen rong asar pen chenglok Langpher havar jutang kachinghon kethe keding atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Volongkom Aji pen Rakesh Rongphar nangkelo abirta, Malong News. Pini dak nelitum Langpher Havar Amei ahin pen la non ingdeng 31 Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji aphan pini nelitum kechengsi sai kecheng pon-iklo. Lasi labangso sai kekim kerang pen lo kaprek kaprek ason amung non ta pini pen pangcheng pon-iklo. Laso pangcheng ke aphrang aphrang nelitum Arnam arni aphan chethok chejir ponlo, thanthili lapen ke itum Hemphu Mukrang kadokave nelitum chepamesi pini itum chorti chophiu ahin pen ani klem pon-iklo. Lasi nelitum aningkanvang ason athak dak ingdeng 31 Langpher Havar Amei ahin pen kami Riso Nimso Rong Aje mesen pen ketalon ponji aphan nelitum pini chingki chingvailo, kadokave kosonsi keklem kedam nangji ma, lahai aputhak alam ta nelitum chingki chethan chingvai pate pon-iklo. Lasi nelitum dak Langpher along sitame mesen pen nelitum talon pon thekji, Arnam ahirjume do. Lasi neli choningri kangtung kadokave jutang chinghon rapet, saisi maisi do-an ilitum jutang apharman klem rapet dam rapet nangpo. Jutang le ave te ilitum khei asin ta aveji. Lasi jutang henlo ilitum identity lo, mate ilitum a-symbol lo. Lasi laso apharman pen nanglitum kadokave nanglitum pachethang ahin pen sitame pachethang pon nangpo. Jutang ahong klam along abangke khei isi apharman, jutang apharman si ilitum klem rapet dam rapet. Dak kur dhorom lapen ke politically jo lahai ahormu abangke dak ke ave, jutang ke isivet lo. Lasi nelitum pini lahai alam chingvailo. Lasi mesen pen itum dak Langpher Havar Amei ahin pen sitame mesen pen itum pachun ponpo. Kachepate ason an Central Committee pen kapingkhat ateng dak nelitum pachun ponji aphan ta nelitum chingvailo. Athe ove kimi atum aphan tame la methang ajutang aphrang pen kedo ateng itum pathir longthipji aphansi lahai nelitum ta bor-i ponpo. La ni velo, nangtum aphan kadokave pini labangso amei along nangtum suri suri kachoro pajir. Kardom.